Pemirsa, peneliti saat ini sedang menguji coba metode high-tech untuk mengatasi kebiasaan mendengkur saat tidur. Menariknya, metode high-tech ini meniru metode low-tech yang selama ini digunakan oleh para pasangan orang yang suka mendengkur saat tidur. Bagi orang yang punya pasangan, ada satu solusi bila sang suami atau istri mendengkur. Often a very small movement or a very gentle push will stop the snoring. The problem is very likely that after a few minutes they will start snoring again. And nobody has the patience to continuously overnight just nudge or push their partner very gently to stop their snoring. Dorongan itulah yang ditiru oleh teknologi baru bernama Nora. Bila suara mendengkur mulai mengeras, sensor akan memberi aba-aba ke mesin dalam bantal. Mesin ini menggerakkan orang yang tidur agar berhenti mendengkur. Nora is actually listening for volumes of snoring that are below the sensitivity of their partner. So just before snoring is getting loud enough to wake them up, Nora does the gentle push or the gentle movement of the pillow. Dengan demikian, kaum lajang pun bisa terbantu untuk berhenti mendengkur, sementara kaum yang sudah berpasangan tidak lagi harus tidur terpisah. Begitu populernya prototip yang digunakan, banyak penguji coba enggan mengembalikan. We've made a limited number of prototypes to test on different users. And taking them back from someone after a week or two of sleeping is not an easy task. Menurut kalangan medis, mendengkur berlebihan bukan hanya mengganggu bagi orang lain, tetapi juga meningkatkan resiko penyakit kronis seperti obesitas, depresi, dan diabetes. Begitu tingginya minat terhadap produk ini sehingga dana mengalir kepada proyek ini lewat situs urun dana Kickstarter. Dari target dana sekitar $100.000 atau sekitar 1,3 miliar rupiah, terkumpul dana beberapa kali lipat dalam hitungan beberapa minggu saja. Dari Washington DC, saya Nova Purwadi, VOA.